Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Lagi nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagal ba'y progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal sana,
Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang, Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol.net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, Asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moksaya sa serbisyo Asin Riparo. Tignisa na sa Bicol.net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Bicol.net Ito ang iba pagdating dadaan. Ang sakit. Hindi ba nakagwapo? Hindi ba nakagwapo? Serbisyo Asin Riparo. Hello. Hi. Mga tugang, mga kabayan Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Albay, syudad nin Tabaco, Legazpi and Ligao. San man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning!
Magandang umaga po, Ma'am Mercy Torres, Chairman Jodeline Calio, Ma'am Emily Culipano, Ma'am Lynn Sidro Carinan, kay Sir Mario Castelo, mga atab na nakatutok tulo sa satuyang ngunyan. Ohayo gozaimasu. Diyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyong pong aldaw kita ni Martes, tama Tuesday. Petsa 15 na kita ngunyan kang bulan na Hulyo taon 2025. Sabayan po nindoan sa indong lingkod sarong oras may kabanga kita. Mag-uri-restoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa satuya pong palibot, siyempre, so mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apwera man po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digding mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po sa may mga kumpleanyo niyan, July 15. Maligayang happy birthday! Happy na birthday pa! Birthday niya ni Ma'am Carmela. Happy birthday tabi, Ma'am Carmela. Dispiras man ngunyan dyan sa Banwaan kang Malilipot and Barangay Matagba kang Tabako. Oy, duman po sa may mga okasyon. Ano man pong klaseng okasyon yan? Dahil ang ganito paglingawan na sa kuyang perming tugon ha, iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man tabi kibang maingat kang sadiri ta kundi kita man sana. Oy, duman po sa may mga kamunduan, sa moya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan, parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan, ta siya masana po nakakaaram kayan. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinao mo sa lambang saro sa samuya ko niyan. I-guide mo po kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging sa mo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok, nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Amen. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indo pong servidor asin taga-Reparo. Live na live sa Bicolnet TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran niya ni Maestro nila to na samuyang GM, pangaran man ni SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay, minapaabot din maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po. Permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kidit. And bawal man tabi ang ma-stress sa mga panahon pong ini. Tama, Martes.
Pizza 15 ngunyan, sweldo. No, sweldo duman kang may mga sisweldohon. Paano ngaya kung dayman niya kami sisweldohon? O di mamista na sa natabi, Ma'am Gina. Kabanga anak po kita kang bulan na Hulyo taon 2025. Kumusta tabi kamo? Ah, Ma'am Gina Malagueño, Cavite, good morning. Tama-tama, Martes na tulos. Ano nga yan, may sweldo na. So, igwa kay susildohon tabi Sir Jonathan Mondragon. Desperas pa lang dyan sa malilipot ngunyan. Ano? Pag-araw kay ning desperas, yaon na dyan so nagruluto ki Ibos, Latik, Arroyo, Binotong. Ang pagkaga pa sa nakan, grabe na ang gatong. Ang pagluto baga ka nag-aaraga. Tapos pag desperas managa, yan, burunoan ang kiurig. Sigwa kibubunoon. Sabi kang barkada ko, pag nakipiesta ka niya digdi sa muya, so inat gayang bisita yung bubunoon mi. Katakoton duman sa arong kang barkada ko. Ang inot gayang umabot na bisita, yung ngayang bubunoon mi. Yogon mo yan, malay mo kung ikan maino. Sa bagay, nagburbara to bagagun yan, sukar ning oregano. O 350 na sana. Pwede na yan. O piyesta dyan sa malilipot sa aga, no? O may executive order mga tugang na ipigpaluwas ang LGU malilipot at tapag-restoryahan tayo. Yo. Oy, supig mabantayan tabi na LPA kang Pag-asa, tropical depression na tabi, maluyang bagyo na, pero yaon pa ni sa luwas kang Philippine Area of Responsibility. Igwangon yan ki power interruption na scheduled power interruption dyan sa Tabaco Substation Pedar 1, alas 9 sundo alas 5 nin hapon. Tapos sa July 17, igwaman tabi ki scheduled power interruption dyan man sa Malinaw Substation Pedar 2, alas 8 nin aga sundo alas 12. Sunod-sunod na sana. Sige na sana kitang scheduled power interruption na di. Tapos pag-abot kang bilhalang kawon. Oy, may pagiramdam tabi ang MSWD o ginabatan na may patanid po sa mga residentes na may mga nagkakalat na tabig scam. O dyan po sa mga barangay. Dahil ka mo magparatorobod-tubod ka sa mga ni ayuda, kung ano-ano pa. Mag-coordinar ka mo dyan sa inyong mga munisipyo. Tayo daki mga nagluluwas na mga scammer. Gari nanggahagad, may pigahagad, nga ning makasabay ka mo duman sa listahan. Sige pa siguro ka mo ha, baka ma-scam ka mo pa, tadagday na nga ning scamon pa. Oy, ang klase mga tugang kang Department of Education gigibuhon databing modular o kaya online asin iba pa. Pag nagkakaigwa po ning signal number 2 o kaya bagyo. Sabi yan ni Secretary Angara kan DepEd. Tuloy pa rin ang klase, maset sa modular o kaya online pag may signal number 2. Yo. Sige, yan tabi mga tugang sa tuyang mga reparuhon yan tabing aldaw kita nin Martes. Pag Martes tabi, Mary Grace Caudilla may mga sesyon dyan sa SB Bakakay, SB Malinaw, dyan sa Sangguniang Panglusod ng Tabaco. So, session pa lang sa Sangguniang Pandalawigan, Lunes na hapon na. Nagbago na sa schedule.
Yo. Sige yan tabi mga tugan, mga tututukan tatabi, Ma'am Mary Grace. Good morning. Ang sunod kining mga pista dyan sa tiwi. Kaya makakadya na kita sa tiwi. Makipista lamang kita. Alas 7:18. Ang satuyang Philippine Standard Time. Topi, good morning. Agari si Topi duman nagtitinda na sa San Lorenzo Nari mapista man sa San Lorenzo. Matawo permi dyan sa barangay San Lorenzo. Adi, duman si Topi nagtitinda ka sa indang barbecue. Para ano po kan sarong giwara man. Napulutan ng may bagaw balaw. Sige tabi kung ang tanong tabi mo ng linya kang pag-ansa ramon taining pigbabantayan nindang LPA ta tropical depression na. Yo. Sige tabi pag-asa, good morning. Pag-asa. Naglagay na ating panahon yung araw na nag-process, July 15, 2025. Isahin muna po natin yung ating mga dahil yung mga candidates or mga advisors, particular na dito sa my NCR, natatapos sa bigot mga karatid, Pagulon, Kalinson, at St. Alex. So, after 3:45 million na po, muna sa candidates sa my NCR, ranas po ng mga pagulan, pati sa pagulan sa Bales, Bataan, Cavite, at kasama yung Metro Manila na maayos sa hanggang sa lawang oras. Pagandang kasi po umaga po ay kagating ang oras at mga tao. Naranasan sa mga kanin, mga kabataan sa Bales, Cavite, at Metro Manila. Muli po, may kaaniyahan namin kayo, nandito sa ayon itong panahon dati po, at iusipan na ilalagay natin mga standards ng advisors, mga info information, sa ng regional offices ng pag-asa sa buong bansa. At sa ating dito sa Philippines, makikita natin ang patuloy na epekto ng Southwest Monsoon o Abagat, particular na sa malaking bahagi ng ating bansa. Nasa malaking bansa ng makulat na kalamitan ng mga pagulan sa malaking bahagi ng Kabisayaan ng Mindanao, hindi sa may bahagi ng Masasa po natin dito naman sa mga area ng Luzon na walang magandang kaulapan na makikita po not ordinary pero sa malaking bahagi ng Luzon, ng Luzon, ito na po sa amin pero Manila at mahal. Kung paano makikita ng almost 2,000 kilometers of resources na extreme northern Luzon, hindi naman sinas na nakapasok na 50 kilometers sa pareho na po sa ating bansa. Yung monitor po natin ay meron yung mga ground gas o pinto na ulapan dito sa isla ng kapatid na sa ating bansa. Kasi dito po araw dito sa mga bundok at sa sino mo ito na siya at sumito po sa mga lupa na kalaki. Nasa kamera, kung bundok at sa area, dito ito po naman dito sa pagdalang ng patulan sa mga kapatid sa mga mga sol yung tayo mo rin sa mga kapatid sa lahat. Kung araw, pag-aasahan natin ang mga isang mga kapatid sa bahagi ng mga kapatid sa mga mundo at sa isang sila. Ang mga kapatid ng Luzon, nakararanas pa rin ang mga isolated o sinutulong konsulat ang kapatid sa hapon. Generally, pero medyo po ang mga bahagi ng Luzon na isa ng mga hindi ba nalaman sa mga kanto sa hapon? Sa temperature sa Lawan, Tugigaraw 26 to 30 Celsius, sa Baguio naman 17 to 24 degrees Celsius, habang sa Manila 26 to 31 degrees Celsius, sa Tagaytay 23 to 30 degrees Celsius, habang sa Legazpi 27 to 32 degrees Celsius. Ito naman sa Palawan, Visayas at Mindanao, inaasahan natin ang malaking chance ng mga pag-ulan sa Palawan, dulot ng hangin habagat, agwat ng temperatura sa Kalayaan Islands 25 to 31 degrees Celsius, sa Puerto Princesa 25 to 31 degrees Celsius. Laki rin yung chance ng mga pag-ulan sa may bahagi ng Western Visayas, Central Visayas at Negros Island region, dulot ng Southwest Monsoon at maging sa may Southern Leyte. Agwat ang temperatura naman natin dito sa may bahagi ng Iloilo ay 25 to 32 degrees Celsius. Sa Metro Cebu naman 26 to 31 degrees Celsius. Habang mga isolated rains naman ang mararanasan sa nalabing bahagi
ng Eastern Visayas at ang agwat ng temperatura sa Tacloban ay nasa 26 to 32 degrees Celsius. Sa bahagi naman po ng Mindanao, malaking bahagi ng Mindanao ay makararanas sa mga pag-ulan dulot ng hangin habagat, partikular na yung Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga at Davao Region, habang ang lalabing bahagi ng Mindanao, yung Barm at Stock Sargent, ay makararanas sa mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkilat sa sulog dulot ng mga thunderstorms. Agwat ng temperatura sa Zamboanga ay 24 to 32 degrees Celsius, sa Cagayan de Oro naman 23 to 31 degrees Celsius, habang sa Davao ay 25 to 32 degrees Celsius. Sa lagi naman ng ating karagatan, wala po tayong nakataas sa gale warning kaya maaaring pumalaot yung mga sakyang pandagat at mga bangka sa mga baybayin ng ating bansa. Bagamat mag-ingat po kapag may mga thunderstorm, kung minsan nagpapalakas na ng alon ng karagatan, kaya iba yung pag-iingat po, lalong-lalo na yung mga maliliit na mga bangka at maliliit na mga sakyang pandagat. Ito po yung ating inaasahan naman na magiging lagay ng panahon sa susunod na 4 na araw. Makikita po natin bukas nga, posibleng may mabuong low pressure area either tonight or today or tomorrow. At patuloy nating aasahan ng mga pag-ulan sa malaking bahagi po ng Visayas at Mindanao at gayon din sa may area ng western section ng Southern Luzon. Pagdating ng Thursday at Friday, towards the end of the week po hanggang Sabado, malaki yung chance na magiging maulan, particular na nga dito sa Luzon at sa Visayas at ilang bahagi ng Mindanao dahil nga sa simpleng panagsamang epekto ng southwest monsoon at yung potential na low pressure area. So mga kababayan, posible po towards the end of the week pa ay magiging maulan po sa malaking bahagi ng ating bansa. Kaya tumutok po sa mga updates ng Pag-asa, kapag posible pa rin naman po itong magbago. So magbibigay po tayo ng updates sa mga susunod po na araw. Samantala, ang araw natin ay sisikat ganap na 5:35 na umaga at lulubog, ganap na 6:30 ng gabi. At muli po, sundan tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms sa X, sa Facebook, sa YouTube at sa ating mga website pag-asa.doc.gov.ph at panahon.gov.ph para sa latest updates sa lagay ng ating panahon at ng ating klima. Lalo nga, may tayo monitor na cloud cluster na posibleng magkaroon ng low pressure area within the day or tomorrow. At live na nagbibigay update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Handa po tayo lagi para sa Ligtas Pilipinas. Maraming salamat po. Have a blessed Tuesday. Si Manny Boxea sa programa Serbisyo sa Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo kay Mahan si Manny Boxea Mr. Sulbutana sa Bicol Net TV. Ayan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kabugtakan dyan sa tuyang panahon. May pigbabantayan na posible maging LPA ng Pag-asa. Niya na ma-weekend o may mga paguran maranda sa tuya. Siguro sana isa na magharanda. Si Bustopi. Nagkano piso sa mo dyan na tindahan mo ki-barbecue. Ano di madumo. Siguro sana. Diyo pa. Pa pusog kang habagat. Pag nagsanib puwersa sa LP tapos sa habagat. Nagpuwas pura. Yo, siguro sana kita magdarasa na profit of earning pananggan sa orahan. Sige tabi mga tugang. Manahan. Madali sana ta may YouTube ba kita rin. Okay na. Okay na. Okay na. Pagkano ka rin? Sandali na.
Kami mga tugang alas 7:27 na ang sa tuyong Philippine Standard Time. Pasalamatan pa na muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Siyempre mga tugang yaon po dyan ang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Napon lang nindo si Honorable Bridge Laudit. Ang manager po kang MBY Dormitory. Madali yun sana yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Ano? Dyan yan sa Rawis, Legazpi. Kaya kami sa mga naghahanap kay dorm. Morning. MBY Dormitory. Say mo dyan. MBY Dormitory, your home away from home. Sige tabi mga tugang ha. Good morning kay Madam Maylin. Maray na aga tabi. Kumusta? Madali ata may big kukuti-kuti sinahiling kita. May big setup lang kita madali sa Salamat mundo like ang prinsesa. Siyempre mga tugang ang programang inidaraman po sa tuya ni City Vice Mayor Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Albay. Probinsya kang Albay. Tabacong City. City Councilor Riner Burse. Municipal Councilor Irene Morales Pahot. Mayor C. Capos Pilo. ABC President Kapart Avila kang Malinaw Albay. May gusto ka. Sabay taman dyan ang Capos Dilo Lotto Outlet. Arani. Makukuha dyan sa poblasyon Malinaw Albay. Dyan po kamo magtayan sa Lotto ha. Araman po. Siringan mga tugang ang programang inidaraman po sa tuya kang R. Continuous Steel and Aluminum Fabrication Services. Na makukuha dyan sa Zone 5 Balading Malinaw Albay. Kaya puan po rin ng mga ironwork sa sliding door, sliding window, roll-up door. Apudan nindo si Sir Robin Cantinio sa sayang CP number 0912956339. Yan tabi ang R. Continuous Steel and Aluminum Fabrication Services. Na makukuha dyan sa Zone 5, Balading, Malinaw Albay. Sa tapat ng tabi yan, Mampes, Muriga Cemetery. Yo. Yan po ang mga katuwang niya to digdi sa programa. Dapiwan mo na tulog. Sige po mga tugang alas 7:31 na ang satuyang Philippine Standard Time. Dahil po mag-arari mabalik lang po ang programa. Tamay naipit lang kitang commercial. Madali unsa na ini, mabalik po kita. Huli mo na. Balik eskwela na, tabangan ang sa ibang mga akit sa indang pag-aral. Kaiban ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda. Basa at magsurat pati na sa basic number. Sa indang basic literacy ay pa na ang follow-up sa indang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matutibay atin lisensyadong mga maestra asin maestro ng 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building. Sitang branch ng TV na Makwa sa E. Corteza Building, TV, Albay. O mag-contact sa numero 0927-341-9219. First Century Tutorial and Review Center. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana
manig pa. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satot. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang, nagtatabang. Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol.net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Sa programa Serbisyo sa Sinriparo sa Bicol.net TV. Serbisyo Sinriparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol.net TV. Balik na tabi kita mga tugang sa programa alas 7:35 na. Madam Maria Elena Yamamoto Montes Boriga, good morning. Kay Ma'am SP Banya. Kaya pasensya. Alas 7:35 mga tugang, ang oras na yan na po sa tuyagan MBY Dormitory. Makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sindang bayaw ng madalion sa nayan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Ano, dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap tabi kidorn, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. MBY Dormitory, your home away from home. Sirigman mga tugang ang oras na andaraman po sa tuyang ni City Vice Mayor Ate Glenda Ongbongao, City Councilor Rener Dulce Kansyudad ng Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pakot, Mayor C. Capos Bilong, ABC President Bilakang Malinaw Albay. Kasabay tama dyan ang continuous team in Alvin of Fabrication Services na makukuha dyan sa Sound 5 sige tabi balik mo ang sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Bulbutana tabi ni ang sa indo pong servidor si Taga-Riparo. Ganyan pong aldaw kita ni Martes, ano? Petsa 15 kang bulan na yun, 25. Serbisyo Sinriparo. Sige tabi mga
Sige, ano na ini? Okay sa to yung audio naman sa ibo. May problema ka rin audio ta naman sa ibo. Sige daw, so yan dyan sa Bicol na TV. Check daw tabi kan sa to yung audio. Buta naman sa ibo. Ano nangyari? Ha? Ano nangyari? Sandali ha, tanganing ayun paan ko yung tatatan. Papalibigay. Ayun mabahay tayo. Sige, oh, kumusta? Sige. Ano yun, okay ang audio ta? Okay. Nangyari sa kinang. Ay, nako. Si Sai daw naman nagparahiriro kay ni. Okay, nene? Ha? Okay na? Medyo okay na su audio? Eh, napangyari. Sige. Mga tugang, balik na po kita sa programa. Sabi ni Ma'am Gina, bago ngayon magpista dyan sa Tiwi, sa malinaw mo na, sa malinaw da mo na, iyo, ang sunod na mga pista pala, malinaw, tasaaga, pista tabi dyan sa Malilipot, tama, sa aga, pista sa Malilipot tabi. Kaya langon niya na pitsakin si Gwaki scheduled power interruption na rin. Diyan po sa Tabaco Feeder 1 substation. Substation kan Tabaco Feeder 1. O yan mga apektadong lugar. 9 a.m. to 5 p.m. Kaya may oras pa. Magtripo na tabi ka mo kikuryente. So mga nakakonektar dyan sa Tabaco Substation Feeder 1. O dyan sa mga barangay kan San Juan, Kinali, Tayhi, Ormidal, Divino Rostro, Basud, Bangkilingan, Tagas, San Roque, San Ramon, Cubo, Cabangan, Salvacion, Fatima, San Lorenzo, tapos Barangawon. O kasabay man dyan sa San Isidro Iraya, dyan sa Malilipot. Alas 9 din aga, sundo alas 5 din hapon. Dahil kamong kuryente, ngunya na aldaw. Yang crown out na yan, dara po sa tuya kang aliko. Dara po sa tuya yan kang aliko. Kaya magtripo na tabi ka mo kikuryente. Saro pa ikaw pa scheduled power interruption mga tugang sa maabot na petsa 16 sa Webes. Ining Webes mga tugang, dyan man initabi Manay Gina sa Malinaw Substation Feeder 2. Ang mga apektadong barangay o kaya ang oras kang pag-brown out alas 8 nin aga, sundo alas 12 nin uto. Hanggang alas 12 man sana. Ang mga apektadong barangay iyo ang Lagas, San Bernardo, sa Tiwin Bilin, Matalibong, Gaho, Tigbi, Poblasyon, Baybay, Bulo, Libtong, Uyama, Bagong Bayan, Biyong, Libho, Kararayan, Putsan, Kali, Naga, Sugod, Matalibong, Baries, Suruan, Dapdap, Maynunong, Misibis, and Mayong. May kasabay man sa mga taga Malinaw dyan sa barangay Burabod, Santa Elena, Taguitoy. Sa Petsa 17 man tabi yan. Nanganing biyo-biyo na.
paabot tabi ni greetings for Mama Mir. Birthday ni Mother Ma'am Malo Kalubakip. Ay, birthday mo niya ni Ma'am Malo. Si Ma'am Malo. Dahil nagpaparasikreto naman si Ma'am Malo. Birthday mo niyan kang tagapagtaram kang PRO 5, Police Regional Office Number 5, si Lieutenant Colonel Ma'am Malo Kalubakib. O, birthday pala ni Ma'am Malo. Tayong ribok-ribok na yung babaknit naman na yun. Oh. Birthday pala yun ni Ma'am Malo. Iyo. Happy birthday tabi Ma'am Malo. Ma'am Malo Kalubakib. Si Ma'am Malo, aloy tayo na yung barkada. Iyo. Pun pakang pagkapuon. Barkada tanay ni si Ma'am Malo. Kain kayo ni So. Ang tugang kayo ni Ma'am Malo, madiko. May pinangaki kami kitoong akik man kang sarong pulis. Nagparehas kami nagninang nino. Iyo. Si Seto tabi Madam So, tugang ni ano? Mother po ni Mamalo. Iyo. Mother ni Mamalo pala na may birthday. Nahiling mo na. Si Mama Mir. Mama Mir, happy birthday tabi. Paguna ko si Mamalo. Kaya kung ma-birthday na naman si Mamalo. Sige, birthday pala niya ni Mama Mir. Si mother ni Mamalo. Yan ang birthday niyo. Pira ang edad ni mother. Ni Mama Mir. Happy birthday tabi sa imo. So, mother pala ni Mamalo. Sige. Happy birthday na lasang tabi, maligayang happy na birthday pa. Iyan ang maurag. Sige. Oy, sa mga taga malilipo tabi, may magayo na bareta tabi, mga taga malilipot, ini talagang malalawas talaga ang sa indong piyesta, saga. Tamay pigpaluwas pong executive order, permado po ini ni Acting Municipal Mayor Jose B. Bulaños. May pigpaluwas pong executive order number 14 series of 2025. An order declaring the suspensions of work in government offices and the shifting of classes to modular scheme in all levels in the municipality of Malilipot, Albay on July 16, 2025. Yes! Very good! Suspendido tabi sa aga ang trabaho sa mga trabaho sa gobyerno dyan sa Malilipot, pati sa klase, shift mo na sa modular scheme o kaya pigapod bagay ng modular o kaya online. Tapos tatabi sa aga, Madam Maylin, sa banwaan kang Malilipo. Sana all. Kaya daing rason, mga tugang, daing rason, sa mga taga Malilipot, Ma'am Nilda Chavez Azores, na daing makapaghanda na pigsuspindi na mo na sa trabaho sa panggobyerno. Sa mga opisina de gobyerno, suspendido mo ng klase sa aga, base digdi sa Executive Order number 14. Sabi digdi, whereas in celebrations of the annual Lubid Festival, the 16th of July is a significant day, being the best of our patron Saint Mount Carmel. Whereas
the festivity will highlight series of activities that will show camaraderie among various sectors in our community which will be held throughout the municipality. Whereas in influx of people from different places, organizations, and groups is to be expected during the activities which may cause overcrowding, traffic congestions, and inconvenience to the general public. Now, therefore, I, Jose B. Bolaños, by virtue of the power vested in me as acting mayor of the municipality of Malilipot, Albay, do hereby order the following. Number 1, the temporary suspensions of works in all government offices in Malilipot, Albay on 16 July 2025. Except those office charged with the maintenance of peace and order, disaster management, emergencies, health, and traffic. Number 2, the shifting of classes to modular scheme in all levels so as not to distract the learning of the student. Effectivity, this executive order shall take effect immediately. Done and executed this 14th day of July 2025 in the municipality of Malilipot. Signed, Jose B. Bolaños, acting municipal mayor. So, sa aga, mga tugang, daing trabaho sa opisina de gobyerno. Diyan sa Panuan kang Malilipot na piyesta. Yeah! Very good! Magkipiesta kita tabi, Ma'am Nilda Chavez Azures. Sa mga taga Malilipot, tapi piyesta tabi sa inyo. Yan. Okay, sige. So, permisa na po kita pasiguro ta. Ang sabi bagagan pag-asa, abang nagraraniso cloud cluster, posible na tabing mabilog na LPA. And yun ang yan, magsasanib so cloud cluster tapos sutong habagat, yung posible na tabing magdadaranin mga pag-uran, digdi po sa Bicol region. Hanggang databi sa weekend, chairman. Kaya dahil kita kayo ni makajintanlad naman tapag nagpaparauran. Pag nagpaparauran, madudumog sa jintanlad ta. Ay, tayo ni, ngunyan, mga tugang, sabi ni DepEd Secretary Sani Angara, so sabi ni DepEd Secretary Angara, tapik anunsyo mga tugang ni Department of Education Secretary Sani Angara, nagigibuhon modular o kaya online at iba pang alternative learning ang pasok po sa klase kada bes na igwatabi signal number 2 na bagyo. Pag may bagyo databi, chairman, kadang klase yan, automatic kong ma-shift sa alternative learnings. Modular, online, ngani sa mga estudyante din magpaparalakwat siya, igwasinda manggirareki, gigibuhon pag-abot ninda sa harong. Kaya tuloy ang pag-aaral ng ating mga chikiting.
Ayo, day kay ni makajintanlad sa birthday ta mauran. Ne, kata na, pag nag-uran, dumugman ang tanlad. Yan tabi mga tugang ang bagong patakaran kang DepEd para dahil tabi maapektara na maray itong mga estudyantita. Pag igwapo ki, raot ki panahon. Ayo, o kaya magigibuhon na modular o kaya online. Pag igwa tabi ki signal number to, ta automatic na baga pag signal number to, da na yan na klase, suspendido na. May mga bago naman ngunya na pagkini, mga DepEd order na ano nga nito, dari iba-iba kaya eh. Dahil ko lang aram kung sa signal number 1 kung may automatic na suspendido ng klase kaya. Paiba-iba kaya. Ha? Paiba-iba kaya sa mga tataong apod kini mga direktiba na pigpapautob kan DepEd. Ngunyan, minsan may mga iba man na ngaya so dahil magkisignal pero grabe nga yung orang sa sarong lugar. So local naman ang ma-declare. Halimbawa, so chief executive ngaya mauranon nga sa sarong lugar duman sa ibong na munisipyo dahil managurang. So madepende na yan sa chief executive man kung sususpindihin niyang klase. Tayo gawa man sila dyan ki mga aparatos na nagsusukol kung pira ang uran minabagsak dyan sa kada munisipyo. Yo. So, importante yun yan ang mga kagamitan na yan. Tanganing na monitor ta. Araw po kayo ng mga tag-uranan na mas kita itabi kita kibagyo adi. Ha? Uning habagat. Mas kita kibagyo, ang problema pag talagang napupuruhan kita kang habagat, talagang matindi ang mga pag-uran. Minakaw sa pa yan yung mga pagbabaha. Yo? O kaya dapat permi kitang nakatutok sa ulat panahon. Kaya nga niya ako permi kumpig kukuha ang pag-asa, tanganing maraman ta. Araw kayo ni, ang forecast ng pag-asa hanggang pa sa weekend. Ha? Na posible tabi kitang pag-uuran nun. Pero maswerte kita digdi sa may parting Albay and digdi sa may parting Bicol area. O kaya digdi sa Albay, kan sarong aldaw. Daman sa Camarines Sur, may mga pigbabaraha. Yo. So maswerte kita digdi sa Albay, dahil kiarog kaya na mga na i-record na nagpaparauran kita digdi. So tamang-tama lang ang uran. Minsan mauran kidi, mapundo, mauran, mapundo. So bakong surunod-sunod, so bako ngayang duwang aldaw na ngayon, nagpupundo ang uran. So may problema na pag-arog kaya. Bata so sa tuyang mga flood control, dahil pa nagkakaarayos, dahil pa man nagkakabaragitan, dahil pa nagkakagiribo, nag-election kita. So may problema pa. Kaya importantihon, sabi kang pag-asa, dapat lagi tayong handa. Maski anong mangyari, dapat permisa na tabi kitang preparado, alerto, ngani pong dahil may magbuwis na buhay sa satuyang mga lugar. Taon-taon, pag-istoryanta daw ining mga nagkakalat na mga scam dyan sa barangay. Tabata kita matinubod-tubod mang bagadi. Bako sa na ini posibleng mangyari dyan sa ginubatan. Baka dyan sa satuya man ang mga lugar, mga barangay, may maglibot man tabi sa Indo. May maglibot man tabi sa Indo na mga scammer, aram tabi nindo kung anong gigibuhon nindo. Sige, alas 7:57 mga tugang sa tuyang Philippine Standard Time. May signal muna kita sa luwas. Nasa linya si Sir Tony. Sir Tony, maray naga sa imo. Please come in. Bago nan si Opi dyan. Sige. Pero sa ang audio mo,
Ang audio mo digdi na. Sige, mas magayon. Okay. Sige. Aha. Okay, sige tabi Sir Tony, try log ta sa video. Okay, sige. Okay. Sige. Okay, sige. Mga tugang tagtaw doon tata, may bago na pala na COP diyan po sa Banwaan kang Bakakay. Yun yung supig sasabing igwaki Rigodon. Yo. Bago na ang regional director, bagong regional director ta digdi sa Bicol Region diyan sa Philippine National Police. And sa mga COP tabi, ABC President Cup or tabi la, good morning. May session ka mga niyan tabi, cons, dyan sa SB. Baka maka-attender ako ngunyan ta brown out at yan sa studio. So, pwede akong maka-attender dyan. Ta brown out sa studio at yan. Makaka-attender ako dyan sa session kang SB Malinaw. Panduan session yan to so primero inaugural session and panduan session na yan. Kung may session mo niya na Martes, di ba? Martes manggaray ang session dyan sa SB Malinaw. Baka lamang makapasya kita tatawad. Ma'am Jo Manilag Cardanyo, good morning tabi. Sige, so yan, alat-halaton ta si Sir Tony ha. May mga munisipyo, syudad, na posibleng igwaman ng dadki mga palitan ng mga chief of police. Hindi po sa probinsya kang Albay. Bago naman si General Dizon. Dumana siya ma-assign sa PNP, sa PNPA, Philippine National Police Academy. Siya na naman ang commandant. And igwan na kita ki bagong regional director. Digdi po sa Bicol, si Police Brigadier General so pangalan ni General si nasa sinurat ko digdi nahiling na nindo ya sandali sinurat ko na ito sa pangalan ni RD. Tapos wala na naman pangyari ni sa kinabang. May session. Iyo tabi. Sige. Ito, tamang-tama. Makakapasyar kita. Diyan sa SB Malinaw. Iyo. Makakapasyar kita dyan. Gusto pangalan ka bagong RD. Ay, nako. Hiling na nindo yan. Saan ko ito sinurat? Hiling mo na yan. Sige. Ano to, nahatayaw digi sa ibong palaan. May bago na kitang regional director sa PNP. Tapos ngunyan, igwaman ki paglangkaw kang mga produktong petrolyo, ngunyan man na Martes. Kaya magkita kibang asahan kan, kundi talagang nalangkaw yan. Si Police Brigadier General Nestor Babagay, yun. Babagay. Ang satuyang bagong regional director kang Philippine National Police dito po sa Region 5. Kasi dating RD na si Police Brigadier General Andre Dizon, dumana po siya sa Philippine National Police Academy. Siya na po dumana ang commandant. Sige, mga tugang, tamang-tama, makakasabay ta dyan sa ibong, makakasabay ta dyan sa ibong nakastandby, nagsiset up si Sir Tony kan sa iyang video. Makakasabay ta ang bagong COP. Diyan po sa Banwaan kang Bakakay. Kaya mapista man dyan sa Bakakay ha. Madali naman ang piyesta ba kung ang piyesta dyan Agostuman.
Tama-tama yan, maramanta. So, mga gigibuhon man ang mga programa kan sa tuyang bagong COP. Ano sa iyang mga gigibuhon man dyan, ha? Dyan tabi sa Banwaan kang Bakakay. Si Sir Ton ini, Sir Ton. Sir Ton. Sige, balik ka tabi sa eri tabi, Sir Ton. Alas 8:03. Sige. Sige tabi, Sir Ton. Go ahead tabi, Sir Ton. Alright, Sir Mox, good morning. And good morning sa tuyang mga barangay, Tesla, live for meeting sa opisina. Then, kamayo, kaan ba ang si Malu Station. So, hapon pa sa naging Sir Mox, magkapag-pagpili ka na ng magkakay. Isigong na lamang namin Sir Mox ay ano ang sa mga bit-bit and ano ang sa iyong mga prioridad pa nagigibuhon. Sabi pa na namin, although very ano pa mata, nagpa-community always pa sa day. Banwaan sa mga daw pa man siya hindi nagbilin. Alam mo na kung ano yung mga programa niya na dapat yan Si Say ang bagong COP tabi, si Say. Police Major Darwin Sevilla. Sevilla. Sige. Good morning tabi, sir. Good morning tabi. Live kita sa Bicol.tv. Good morning tabi sa imo COP. Good morning. Good morning po, sir. Magandang araw po sa lahat ng nakikinig sa Bicol.tv. Tagalog ka ba, sir, or Bicolano? Taga 3rd District po ako, sir, from Libon na Bahay. Okay. Sige. Sir, previous assignment mo saan ka po dati? Na MPS or CPS? Previous assignment ko, sir, is naging chief of police ako ng Municipal Police Station, Uvillar MPS, and Lapu-Lapu MPS, naging deputy din ako ng Pagos MPS. So galing ka na rin pala dyan sa Tabaco City, ano? Yes, sir. Yes, sir. Ako. Sige. So from Piodoran, magkakay ka na ngayon, sir? Nag-PPO po muna ako na aside ko dito na po, sir. Okay, sige. So, ano ngayon, sir, ang mga priority mo na plano para po dyan sa municipality ng Bakakay? Being ikaw ngayon ang OIC COP dyan sa Bakakay Municipal Police Station. Go ahead po, sir. Then, yung sa crime solution, yung mga nakaruhan na-identify, then yun, i-arresto. Then, priority ko din dito yung sa pinag-clearing. So, sana ma-clear ko yung municipality ng Bagay sa pag-stay ko dito. So, pinapamiliarize ko pa lang sa yung area. Balik kahapon na nag-assume dito. So, inaano ko lahat ng section dito para ma-update ako. Then, ma-update yung lugar para assist ko kung ano ang kailangan ko dito sa municipality na Apo, sir. So, bali, sir, may bago bagang direktiba ang ating PNP chief, no? Doon sa 5 minutes na pag-responde. Sa tingin nyo ba, dyan sa Bakakay, sa pag-assist mo, magagampanan ba natin ito dyan sa Banwaan ng Bakakay? Kahapon nga po, sir, pagdating namin is na pa-signex kami ng 5-minute response na programa ng ating CPSC. So, tungkado naman po, sir, within population area, sa 5 minutes, 4 minutes na kuminadat namin. Siguro dito lang sa area ng population area. Pero kung plan, yun nga po, sir, ako din medyo madidelay. Kasi sa layo po, sir, ng lugar sakaling may insidente doon. So,
hindi siguro applicable yung 5-minute rule. Dito lang siguro po yan sir sa poblacion area. Tama, sir. Oo, kasi mga malalayo dyan, arayo dyan ang ibang mga barangay, pati mga sa isla, may problema kung dahil pakisignal ang cellphone. Yes sir, isa pa yan po sir. Bale, ano po nga dito sir sa operation, yung area na walang signal. Ayun. Okay, so may mga ano naman siguro exemption naman doon sa direktiba ng ating bagong PNP Chief Tabi, sir. Sir, ulit pa. Siguro may mga exemption naman sa mga itong bagong direktiba ng ating Chief PNP sa tulad sa ganyan dyan sa area nyo, talagang mahirap yung iba dyan ng mga barangay. Yes sir, opo sir. Opo, okay. Sir, good luck sa imong bagong assignment dyan sa Bakakay and syempre ang samuya pong pagpamili man sa imo na sana maging magayon ang serbisyo kang kapulisan dyan po sa Banoan, Ikang Bakakay. Yes po sir, lahat pong kailangan dito natin gagawin ko lang para Salamat. Okay. Salamat sir sa oras mo and good luck Tabi sa imong bagong assignment. Po sir, salamat po sir, salamat po sir. Okay. Sir Tony. Yes, sa Mops. Yan lang, ang pag-ipagulat. And kasumapon nga kasi banggi, pag-abot pa sa nadigdikan na pag-uwaway sila na pagkaka-UPS, talagang pinag-activat niya tabi si Mops sa iyang personalis. Nagiging mga pagkakatog, so mas pagkakatog pa, so pagkasagin mo magaling checkpoint. Kasabay duman sa pagpapagilumdong duman sa mga motorista, and lalo nga sa mga nagtagidig sa Banwaan kan Bakakay na walang mga lisensya. And even itong slow moving vehicle, yung mas pagpagilumdong duman, hindi pa dapat nakapwesto tabi mo. Tama yan. Mas magayon. Mga nagiging kausa kang aksidente, lalo na sa mga national highway, na ining mga slow-moving vehicle, iyon na sa tao kan tinapos. So, saan yung Tabi sa Tony dyan sa Bakakay UPS? Kumusta ang mga tropa dyan? Dakol man o kumusta ang kapulisan pa dyan? Kulang or kay puwan na dagdaga? Kung bilang magsalakan mga personnel dito, ito sila rin maabot sa 61 personnel PPC. Medyo delikado walang bilang. Pero hindi po ko na establishment mo and siguro mga kasulog-sulugan kanya ngunit tatay ng Banwaan, dapat po siya iba si Oping Deputy dyan? Iba, yung Minsan kaya Tabi, Sir Tony, sa mga saradit na mga munisipyo, police station, nagkukulang-kulang kaya ang mga officer kang PNP. Kaya ang nagiging deputy, so pinaka-senior na PNCO. Kainin si, ang deputy ang deputy lang sa Mops, talaga na hindi na very active na. Hindi sa tuyang programa, and kainin na talagang yan, kukuha na si COP, siya man ang ginasulit, and hindi lang siya ang ginagawa dito sa mga. Okay. Sige Tabi, Sir Tom. Kaya kami sa Mops, salamat ng pag-informasyon. Nalilibig sa informasyon with the quiz video, Darwin's video, ang bakit mo kayo ng pag-informasyon. Kung ikilisay ka sa mga kulano, Salamat Tabi, Sir Tony, sa dugang na informasyon di kanyan mismo sa Bakakay Municipal Police Station kasabay tang bagong COP dyan, ang OIC Chief of Police na si Police Major Darwin Sibilya. Mga taga 3rd District man ang galing mga Sibilya ni ano do ini ni barkada ko si Sir Bong na Sibilya. Sibilya. Kulman ng mga Sibilya dyan. Okay, sige.
Alas 8:12 po ang satuyang Philippine Standard Time. Mga tugang, mga kabayan, mabalik po ang programa. Makalipas lang po ining Orasyo Imperata. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maninpa. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, sabangan ta, sabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksunan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba, nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol.net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.
Sadit sa nangaya pero malanit. Sadit-sadit sa nangaya pero malanito. Oy, mga tugang, balik po kita digdi sa programa alas 8:18 na. Oras na yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali sa na yan, makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Ano, dyan yan sa Rawis, Legazpi City, along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi ki dorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siringman mga tugang ang oras na yan daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ongbongao, City Councilor Reder Burse kan Syudad ng Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay, Capos Bilo Lotto Outlet, and darama po sa tuya kang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Mga kukuha dyan sa Zone 5 Balading, Malinaw Albay. Balik po ang sa inyong likod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ini. Sando kita alas 8:30 mga tugang mga kabayan. Gunyang pong aldaw kita ni Martes. Pet sa 15. Kang Hulyo taon 2025. Sweldo ngunyan. Kang masweldo. So, dahil si sweldohon nga. Sir Dick Damaso, good morning! Baray na sa nangaya sumay si sweldohon. Paano ngaya kami sumanga mineral og pa sa nangayang GO? Ano ngaya? Gari malabo pa nga? Pangaya kisweldo? Idol Gerbien Bolaños Burillo, good morning Idol. Dahil pangaya kita masweldo marangay kani mautang niya mo na kita sa 5-6. Direk man na di. Mangungurot ang tabi mo na sa ditsa na pero malanit sa 5-6. Taday pa mangki susweldohon. Digaayos pa sa mga dokumento. Yo. Tsaka-tsaga sana. Ang importante ngayon may sweldo. Sige po, diretso na kita. Minutos na sana, malas alas 8:30 na. Hoy mga tugang initabing MSWD o kang ginubatan may patanin po duman sa mga residentes, duman sa mga nagkakalat na scam duman sa mga burbarangay kanaw nambitan tang munisipyo. Katakod na yan kang sa mga scam na naglilibot sa barangay. Sabi mga tugang kang MSWD o dyan sa ginubatan, nangyari na dahil sa mga iba pang mga banwaan. Kaya igaabisuhan databi maging marikmat ang mga konstituentes nga ni po ay mabiktima. May mga individual kaya databi na nagpapabisto nagikan sa DSWD. Asin iba pang ahensya kang gobyerno naglilibit sa mga burbarangay na nananaod atabi kiporm. Asin nagsisingil nin pambayad. Nako. Ay Diyos ko na sa natabi kita. Ang kapalit databi kay ni mga tugang ang promisang ayuda. Ayuda. Hindi nga may form nga kita digdi. Pilapina nga yan tapos bayadan mo nga mo na kung arog yan tayo prasista na tanganing magkaigwa ka kay ayuda.
Sain nga ni so brown out na alas 9. Kasabay kamo dyan sa ano. Sandali. Ayon sa may brown out. July 15. O ni tabi. So, mga apektadong barangay San Juan, Kinali, Kabasan, Tayhi, Cormidal, Divino Rostro, Basud, Bangkilingan, Tagas, San Roque, San Ramon, Cobo, Cabangan, Salvacion, Fatima, San Lorenzo, Barangaw. Kasabay ka mo dyan. Kung San Lorenzo ka idol, Rimate, kasabay katabi dyan. Yo. So, may mga naglilibot na tabi sa barangay. Baka tabi dyan man sa Indo, na ngaya taga-DSWD ngaya kami, katawan ka mo kipor, tapos hagadan ka mo kibayad, ipaprasis mi ngaya ini tabi, Ma'am Gina, tanganing magkaigwa ka mo ki ayuda. Hala, di ka mo kan magpaparoturbod-tubod ta, ang form kan sa gobyerno, dahil man po yung pigbabayadan. Yan mga form na yan, dyan ang pigpapaluwa sa opisina mismo. O kaya makipag-coordinar ka mo sa mga local government units, sa saindong mga barangay captain, kung legit iyan na mga pigpapapilapan sa indo dyan na form, sa mga barangay, kasi, siyempre, kakagaton ini kan sa tuya mga kabarangay pirak baga ngayon ini ito pala na-scam na kamo. Halimbawa ngaya form o ni ngaya bayad nga kini 500 pero ngayang balik nga kini mo 10,000 kung mapilapan mo ngayon yung form na ini bayadan mo ngaya ako ki 500 ganing sigurado ka makasabay ka sa listahan kan mga ayudahan makakakubra ka ngaya ki 10,000 o di kati ayos baga kita baga pag-araw kaya masakripisyo kita madisponer kitang 500 ibabayad ta duman o katapos pagkapilap mo kan form nawara na so nagpapilap ka form sa inyo itong ayuda nem na-scam. Pero kita kan arog kaya na di. Kadaklan baga tabi sa tuya, pero may naarog kaya, pero may kitang nabubudol. Kita kaya paano, dahil nag-iisip-isip man. Hindi mo na ngayaong sayang man kaya, yugon mo para 500 yung kapital ta. Ang makukuha ta ngayon, 10,000. 10,000 pa kaya. Ilinganan nindo sa mga programa kan sa tuyang gobyerno nga may pigde dyan sa buro barangay. Dahil ang baga, papadumanon ka mo sa munisipyo, may sarong venue, tapos iwaki orientation, duman ka mo, legit yan. Pero kung madyan sa barangay nindo, may mga papipilapan, tapos kukolektahan ka mo kibayan, mag-isip-isip na ka mo, kapag may pikukulit ang bayan, may problema yan. May problema tabi yan. Remate. Remate ka mo dyan. Baka may scam tabi ka mo. Mga ayuda kang gobyerno, papadyanon ka mo kan sa sarong lugar. Dyan sa covered court, tapos may orientation. Duman ang itatao sa endoso, pipilapan. Bako dyan dyanon ka mo sa barangay nido, may madyan, i-operan ka mo kipor, tapos papabayadon ka mo, may problema tabi yan. So yan tabi ang nangyari naman sa ginubatan, as in iba pang mga banwaan. Bata baga mo yan, after kang eleksyon, medyo tioso na maray. So iba talaga, kapit sa patalim, madisponer ki, ibabayad ta ngayon dito, ang kapalit baga ngayon, 10,000, dan iyugon mo yan ang pangako 10,000 ngayon ang ayuda gini minsan nga ni 15,000 pa parang nga ang babayadan nindo 500 iproseso mo na ngayon ni tapos pagkabayad nindo nagkapira na ka mo nagka-deringgoy dyan nagka-scam nagka-burodol dyan sa barangay nindo mga pirang oras
Dahil nandito na ako kaso napamidbit sa inyo mga taga DSWD. Kayo naman si Mario Jose Mr. Purbutan sa Bicol.tv. Ano? Balik eskwela na sa iyo. Iringat po kita, tadakul po na mga nambubudol. Nakulan ang bubudol dyan. Ay, nga ni empleyado kang gobyerno na nambubudol pa. Kita kaya madali kita talagang mabudol ani lalo na kita mahilig kita makistoryan maski data kami bid. Eyo, pag day nindo tabi kami bid ang sarong tao, day ka mo magpapara pakiistoryahan. Minsan kaya sa ditsa na pero malanit, ipapara istoryahan mo day mo man nga ni ka borgisto, ika na so nakukuhaan ki impormasyon. And mataram ka kayan pag na-scam ka na o kaya nabudol ka na, na-hypnotize nga ako. Na-hypnotize nga ako. Na-hypnotize nga ako. Pag dahil po nindo kabistado ang sarong tao, dahil tabi ka mo makistoryahan na. Ay ba kaya ipatulang talaga, kaistoryahan eh. Ngunyan, pag naghaloy kaistoryahan, yun na yan, rimati ka mo yan. Kaya pag dahil ko kabistado ang tao, dahil ako nangikistorya, maski nga ni kabistado ko, dahil ko kaistorya, baka ma-scam ako. Ay pangyari. Good luck tabi so may mga brown out tabi ko niyan. Iba pa ka mo 30 minutos para magtipon ng kuryente. Alas 9 supon, alas 9 sundo alas 5. Diyan na po. Yo! Hoy, mga tugang 1 minuto tabi bago mag-alas 8:30. So, digdita naman po muna para mentras na tatapuso na sa tuyang programa. Ngunyan pong aldaw kita ni Martes. Petsa 15 kang bulan na Hulyo taon 2025. Sa pangaran ni Sir Tony dyan sa luwas, nakasabay ang bagong COP kang baka kay Municipal Police Station. Sa pangaran man ni Maestro Neil Anto na Samuyang GM. Sa pangaran po kan mga katuwang sa programa yaon dyan si Madam Maylin kang MBY Dormitory. City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bonggao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Avila kang Malinol Bay, sa Capos Bilo Lotto Outlet, salamat. Asin dyan po sa Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services, dyan yan sa Zone 5 Malading Malinol Bay kay Sir Robin Cantillo, salamat. Sa Indo po, Gabos, mga tugang, mga kabayan, salamat tono sa pagantabay nindo. Ako po ang sa indong lingkod. Manny Moksey po ini si Mr. Hulbutana. Saga naman kita mag-iriban ang nagdipo sa programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos! Domo arigato. Ringat po kita. Bye-bye! Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan, asin nautob, an sa imong kabutan, natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan,
nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.